Hă? Pơđa yơh. Dŏ ƀă, dŏ anai. Anai, anai. Hă? Dih ră, jơmut pơdih ră. Hă? Hă, dŏ pơ anai. Yă, yă, kita nŭk mơ̆n anai. Krăp, kơ ta tê, kơ ta tê.